Khumulwngo tongma Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani mangthongni seng bai kwlaiwi thangkha. Kwbangma sumung achai tongkha. Tamni hwnba swkang rogo bo haino Khumulwngo tongma kubunni mangthongrok obo hai kheno bai kwlaiwi thangkha. Nobar domsa, watwi domsa phaima bai. Obo haino kwbang rang morok swbaiwi Bubagra Bir Bikramni mangthong kaijakmani Khumulwng dolio tabuk baijak. Patima thaio phai sokpaikha MDC Ganesh Debbarma tei Radhapur thanani police. MDC Ganesh Debbarma tei police ni bukhukni kokni bisingtwi kha mithikmani kok ongkhorwi phaikha, tamni hwnba kisisa lara kwlaima bai se mangthong ninangwi tongkha. Obo haino sakha MDC Ganesh Debbarma. Bo teibo sakha, swkango o seng tongmani bagwino ragwi tongkhana, phiyaba tabuk seng bai thangma bai kwlai thangmani bai mangthong ninangwi tongkha. Jephuru phano o statue bai kwlai thang mano hwnwi kha mithikmung sakha MDC Ganesh Debbarma. Tabuk swngmung khe haisi bwswk quality kaham khlaiwi swnamwi ba mangthong nobar domsa, watwi domsa bai obo hai khe ninangna kwlai. Bwswk kaham khe swnamjakma bai o mangthong eba statue bui borok sak swnarma bai photo bujakmani bai terana kwlai swngmung achai tongkha. Obo haino kha mithikmungni kok MDC Ganesh Debbarmani khuktwi sawi mankha. Nainaidi chini mangpilio. Tini hotat khai ano khoroksa chini opu phone khai horkha, Maharaj ni nake oro je chini Maharaj Bikram Manikya Bahadur Debbarma je oro statue tongmani hai khe bini murti tongmani. Obo already bini seng kwlaijak hao nugwi bo chwrairok bono photo rohorkha. Photo rohorkha bo ano saka loge loge no ang saka hwnkhe no koyekjon chwrairok sawi obo tamo wngma kwlai kha hinwi tabuk phainai hwnmani. Asole tabuk no chini je o statue totally ya, mane yak yasirok bai bai kha, plus tai seng hao kwlaijak. Hwnkhe tabuk je murti no mane khub risk nobar phaikhe lori tongo, abo kagwi kwlai khana soni phano bai mano ba tini phano bai mano, khub risk. Tar mane chwng je bini yakungo je foundation rwmani, abo kakjak hai khe nukha, tamo terejak khe nukha, hwnkhe khub risk wngwi tongkha. Oboni bagwino obono tamo khainai tabuk to chwng chini je ADC hapang bai kokma sanai, tamo khlai chwng obono khlai man. Oboni bagwi ang koinai chini police rok bo already information mano, police rok bo phaijak, borok oro naiphaikha. Hwnkhe obo sondeho je chini mote hwnkhe obo kaisa se kwna thangkha, tora tokha, hai khe obo o seng rwma bai no tola support wngwi tongmani. Obo ni kwchai tongma nungo, tabuk already nobar phaikhe lori tongkha je o murti kotorma lori tongkha, risk wng tongkha belai khe. Oboni bagwi no chwng tabuk tamo khainai ADC hapang ang CM no bar bar call khaikha, CM tabuk borok than thangkha bini phone ang maya wng tongkha, phone romya wngwi tongkha. Ang already chini EM borok mwnang chini Ronald Debbarma, bono bo ang photo soho rwi rohorkha. Tamo wngnai tabuk to ADC to tini no oro bo to chini PWD no chwng salai abono bahai khe tamo khlainai. Immediately jodi khaiya wngkha o statue tai 5-10 minute bisingo kwlai mano omo hai chini je nukjakmano ta. Kebo rok de sobai kena sir obo? Sondeho obo ang khe je jara no obo kaisa thwngwi rok da oro rogo to kwbangma borok rok wngkok khai phaio, tamo khe achuk phaio, photo rok na phaio, abo hai khe rok chwng nugo. Kaisa rok da derajak abo to chwng saimaya ba kebo da ichha khe abo to chwng saimaya, tamo khe obo kisa rok togwi phano abo hai rok nai da, abo hai rok wngkha, abo tabuk phano chwng mane doubt wngwi tongkha tamo wngkha. Bo to haino bainani to sombhob kwrwi na. Fit khaijak moto haino bainani moto abo le kunu moto sombhob wngya. Kebo masa swk no dera rwkha. Kebo phano kaisa rok oro dera rwkha na, hai kheno chini doubt ta tabuk jora. Omo twi FIR rok da khaijak kha? Chwng to FIR tamo ba thana no chwng already thana ni jini spot o visit khai phaikha, spot o visit khai tamo khainai thana to oro photo soto nai bini kortobyo chwng jodi tamo ADC hapang bai sai ang to FIR khaimaya. Karon chini to chini high level tongo ADC hapang tongo, boni bisingtwi chwng oro swnamjakma, boni bisingtwi no chwng oro tamo khainai khaiya, abo chwng already ang CM bai kok ma saikha, CM bai chwng oro ang tamo oro khainai chini oro ni je tamo chini seng tongmani, o seng no ang tamo chini thana sono khainai o seng norok nangkhe no norok nangkhe kebo kaisa twlang thangkhe tei bo twlang abo twlangwi tong khe safe khe abo safe khe nang thana tongo. Phaimani phungo kwlai oroni borok rok cha local rok oro murti Maharaja murti no mane seng baijak hinwi khana kha. Yang loge loge tini bo mane phaikha, phai phoro naikha seng bo jebabe nangjak bo, bo pesat pesat sokto khe pesat chakhana, chakha bo baijai tola kwlai tongkha. Sir, nini mote khe bo swbaijakma rok da abo hai? Swbaijakma mote de bono tang saimaya sat je samani chini MDC se samani bono borok photo bulaio borok ba aite derajakha na bahai khe derajakha bono tang mani accurate babe ang samaya bono sabaio hino bai hino bono tabok sat bo nungkha phaiye Abo nukha, actually bo wamol lagaijak bo kintu aini kangniya, nobar tobar phaio koto nobar kotor thangkha, phaiya, hingkhe tini khlai baijak nukha. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang kho course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang kho course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.